Ашколтә ԥсҭазаара ахыркәшара зырҵабыргуа аҵыхәтәантәи ашьаҿа. Анаҩс аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа иаатуеит еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазааратә мҩаду. Ҩ-ԥышәарак шьҭахьҟа иааныжьны, абар аушьҭымҭацәа ахԥатәи аԥышәара аҭира иаҿуп. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ уанааҭалалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит згәы хыҭ-хыҭуа игылоу аҵаҩцәа. Урҭ аԥышәарахь аҩналара иазыԥшуп. Уи аамҭазы дара рҩызцәа абжаҩык аԥышәара аҭара иаҿуп. Иҟоуп иара убас изҭихьоугьы. Убарҭ дыруаӡәкуп хьтәы медалла иалго Нестор Кәыҵниа. Иара ахатәы бызшәеи алгебреи иҭихьеит 5 ҳәа. Иахьа ахԥатәи аԥышәара Аԥсны аҭоурых ҭины ддәылҵхьеит. Иахьатәи аԥышәара исоуз макьана исыздырӡом, амала аҭак ҟасҵахьеит. Сҽазыҟасҵон. Ари аԥышәара сара сзы иуадаҩуп ҳәа иааӡам, избанзар Аԥсны аҭоурых ҳҵоижьҭеи, ахәбатәи акласс санахыижьҭеи ҳалагеит аҭоурых аҭҵаара. Убри азын абри аԥышәара иаҳа имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уаԥхьатәи узанааҭ алуххьоу? Аиеи, сара сҳақьымхарц сгәы иҭоуп. Ара Аԥсны иҟаӡам, убри аҟнытә Урыстәыла иалуххьазар акәхап, иабыкәу? Сароуп. Иалҵуазар, Питертәи военно-медицинская академиа сҭаларц сгәы иҭоуп. Ҳәарада, игәхьаазгылоит сышколи, сҩызцәеи, ҳарҵаҩцәеи зегьы. Уи даара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааизакны ари ашкол сынтәа иалгеит 42-ҩык аушьҭымҭацәа. Иахьа араҟа имҩаԥысит хмаҭәарк рыла аԥышәара: Аԥсны аҭоурых, аԥсуа литература, иара убас аурыс литература. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы акәзар, аушьҭымҭацәа иахьа ирыман аурыс бызшәала аԥышәара. Дара ирҩит адиктант. Саниа Ҭаниаԥҳа дгәыӷуеит ахәшьара бзиа лоуп ҳәа. Аҭыԥҳа ашколтә ԥышәарақәа рыҭира даҿуп, аха убри аан иазгәаҭатәуп лара уажәшьҭа дшыстуденту, избанзар дҭалахьеит Москватәи афинанстә университет. Ари ахԥатәи ԥышәароуп, иахьа ҳара иҳаҩуан аурыс бызшәа адиктант. Сара сгәы хыҭ-хыҭуан, аиашазы. Бгәанала ибзианы ибҩыма, иарбан хәшьароу быззыԥшу? 5 ма 4 соуит сгәы иаанагоит. Актәи аԥышәара, аҩбатәи аԥышәарақәа иарбақәан урҭ, насгьы уаҟа ибоуз ахәшьарақәа? Актәи аԥышәара ҳара аԥсуа бызшәа иҳаҩуан. Сгәы иаанагоит, 4-и 5-и, мамзар 4-и 4-и исоурц. Нас аҩбатәи аекзамен аҿы ҳара иҳаҩуан алгебра. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашкол аҟны сынтәа рҵара ахдыркәшеит 74-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә аӡәы хьтәы медалла. Раԥхьатәи аԥышәара араҟа ихацыркын лаҵарамза 30 рзы. Зегьы 5 ҳәа ирҭир, ҳәарада, даараӡа ибзиан, аха иара усгьы ицәгьамкәа ҳааиуеит макьана азыҳәан, иахьа ахԥатәи аԥышәароуп иаҳҭиуаз, аурыс бызшәа адиктант рыҩуан, раԥхьатәи ахатәы бызшәа, насгьы аматематика. Нас ицәгьамхар рымам, иҵегьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит рлыҵшәақәа. Исҳәар ҟалоит, иахьа ҿыӷәӷәала 50% ҭалахьеит аҵаҩцәа ҳәа. Иара ҳара ҳауниверситет аҿы «Путь к вершинам» ҳәа иҟаз аолимпиадаҿы аиааира згазгьы иҭалахьоу уаагьы иҭалаз рацәоуп, алыҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Аҵыхәтәантәи аԥышәара араҟа имҩаԥысуеит рашәарамза 14 рзы. Анаҩс ахәылԥаз аҟны аушьҭымҭацәа иранашьахоит ашкол излалгаз атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.